Память жертв событий осени 92-го года почтили на мемориальном комплексе в Назрани. Там прошло основное траурное мероприятие. Присутствовали представители власти, депутаты, интеллигенция, гости из соседних регионов, общественные деятели, молодёжь, женщины и дети. Здесь люди разных возрастов и профессий, которые объединяет общее народное горе и желание отдать дань жертвам репрессий. В ходе официальной части митинга к собравшимся обратился имам центральной мечети Назрани Хызыр Цолоев. Къахетаме волча АллахӀа Ше вай байнача наха гешт долда. ТӀехьа тӀагӀоргдолча вайга Дала гешт долда. Тахан вай мехка укхул бехкегӀа йолаш моттиг яц. Боча моттиг я ер. Укхаза вай хьадахкар тахан боча таьзет даьхкаш санна да вай. ЦӀаккха укх метте вай вӀашагӀкхийтача, вай нах эзделаца доаца дош ца оалаш, массаза а укх наха гешт дар дехаш, кхывола саг лаьца къаман цхьаккха хӀама доацаш, шоай бокъо хьаехарал сов, иззал а эздий болаш, шоай болх Даьлага дӀа а бенна, хьоасталуш нах вӀашагӀбеттабеннаб укхаза. Дала Къуръан тӀа а йоах, Веза-Воккха волча АллахӀа: «وبشر الصابرين», сабар деш болча нахага кхаъ баккха, йоах Дала вай пайхамарга. Уж нах Дала къахетам бергбараш ба, уж нах Дала нийсбергбараш ба. Дала царех долда вай. Дега чура вай болх АллахӀага дӀалургба вай. ВӀаший къинтӀера довргдар вай, вӀаший дукха дезаргдар вай. Цул чӀоагӀа долаш дола хӀама хьаэцаргдацар вай, Даьла вайна раьза хилара. ЦӀаькха дош а, е аьттув болаш аргда аз, е кашамаш тоадеш а дукха къахьийгад Микаилас. Ер санна вай мехка дукха кашамаш тоадаьд. Вай мохк хозбеш латт цу балхо. Из деррига хӀана вӀаштӀехьадаьннад? ВӀаштӀехьадаьннад вай мехкдаь Мухьаммад-Ӏалии цу Микаилии юкъе барт боландаь. Вай барт хуле, кхы а дукха хӀамаш даргда вай вӀаштӀехьа. Вай мехка бокъо меттаоттае вӀаштӀехьадаргда вай. Дукха дика хӀама де вӀаштӀехьадаргда вай. Веза-Воккха волча Дала Ше вайна юкъера барт денгара ди массадола чӀоагӀа болба. Цхьаккха эгӀазлоно, дунен къамаьлаш царна юкъера, вайна юкъера барт эгӀа ма болба. Укхаза сагӀа ду е моттиг е, е сагӀа лургдолаш, е хӀама вӀашагӀделлар вай паччахь ва, Мухьаммад-Ӏали ва. Дала къоабал сагӀа цунна долда. Укхаза къахьегаш мел волчунна Дала сагӀа долда. Укхаза хьа мел веначунна Дала зерат долда. Дала ший духьа долда вай леладер. Буквально за несколько дней тысячи людей вынуждены были покинуть свои дома в Пригородном районе и городе Владикавказе. В результате в Ингушетии оказалось более 70 тысяч беженцев. Память об общенациональном испытании должна быть сохранена, отметил председатель Народного собрания Ингушетии Магомед Тумгоев. Для нас, для ингушского народа, это очень памятный день. Это трагедия 92-го года. Но, тем не менее, сегодня вся Россия отмечает День памяти жертв политических репрессий. Мы знаем, что миллионы людей были погублены, сидели в лагерях. Вот эта трагедия продолжилась, начиная с 44-го года, с высылки нашего народа. И можно отнести и 92-й год к этим трагедиям. Просто нас оттуда принудили, чтобы мы ушли из своих домов, со своей территории. И по сегодняшний день этот вопрос остался открытым. Сегодня мы должны ориентироваться, чтобы это больше не повторилось, чтобы подрастающее поколение уже должны по-другому смотреть на эти трагические события. Ну, никак не должны это забывать, что люди должны вернуться в свои дома, те, которые ещё не вернулись в прежнее место проживания.